Eh, hina bakithi. Amahlanga akhona kwaningi ngibekwente nje. Umanyola lapha ebudodla labantu. Awubu ngahlangana naleli sika ngumhlolo. Lapho bebendani labantu la hina bakithi. Eh? Hayi, kepha uyabona lesi. Hayi, ngisho mbamba kahle. Hey, hey. Alunge nabantu. Hey, hey, uNkulunkulu wami, sekwente njani? Kwente ye Jeremiah, phuma bo la ensimini, phuma bo, phuma phuma. Kwente njani nje la ensimini? Kwente njani? Ubekwa yini la ensimini Jeremiah ngoba uzange so ufune kuhlakula. Phuma bo. Eh, yekho khona abantwana. Hayi bo, lo mvila ungakalunga ngiva ukuthi noma ngase ulungile sekufuna udliwe nguwe. Bongafuni kuhlakula la uthi timvula dikho, ngathi ngikuthuma manyolo wathi awunamali nemandla ude. Yini lo soyenta la ensimini yayo? Yini lento yeni yente la? Buvila buna benu benta la. Lomunye ungaka lomunye ungaka lomunye ungaka. Yini yini le nto wala? Wo, Huh? ubona kuvila wena. Bubonelele ngaphandle hayi la ensimini. Yini Hayi la le nto? ensimini. Ngoba abantwana ngifuna ummbila, angifuni nekufula. Ngifuna nje 20 umlilo soyakhehleka ngale. Hayibo, weJeremiya nemvala bakuthumile. Lalela Jeremiya. Wena ngathi ngikuncenga ngethi Jeremiya buya sihlakule la sithi khem khem wala sikhipha inzima la. Ngathi phatha manyolo wala nyalo yini loyifuna la ensimini? Wena kusuka nyalo Jeremiya kuya le ensimini 10 yards awusondzele embileni. Ngimi lonelungelo lokuthi embileni la kude namunye lo muntu lo ngale kwalowo ngishayele emaphoyisa emangathi afgasa naye ensimini naye. Suka bo Jeremiya phuma ensimini Lo phuma. mlilo bo. wami ngale wente njani ngale? Ngihlangana kuphi nemlilo mina njengoba ngiwathi ngithi ubaseleni lishisa kanje Ngifuna leli nathi brusha nathi. Hayi bo Jeremiah uyeka lutyazi ungabasavutha lo mbila. Ngicela uphume thina ensimini phuma. Ngingakuvila lapha enibenta la. Lokunye kungaka lokunye kungaka lokunye kungaka. Livila ngilo nguwe phela ngoba wala kuhlakula so ungena ensimini ngoba sekuyavuthwa. Hey engiyansi engiyansi le indlela yakho ihambele Wadlala khashana. ngalo manyolo nje lapha na. Indlela yakho ihambele khashana nensimu hamba uyowotha lo mlilo lolushisa nje. Akunaphila kuyawuthola la uNkulunkulu wami. Hayi bafazi. Ungakwahomolwa imvelo.